Takulandirani pano pa Lahiri TV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Chonde audio iyi musayisire panjira, komanso musayiwale kupanga share video iyi, komanso subscribe. Alendo sitapanga ni subscribe guys. Professor Arthur Peter Mutharika wa Democratic Progressive Party anali pa 51.9%. Mavota amene wakutumula yeyo wafika ponena kuti awawa tawerenga 2.3 alowa Magina Times malingana ni malipoti amene atwangani atu onse aonketsa kufikira nthawi ino imene ino ndine tikulankhula dashboard ya Times yapeza kuti amene akutsogola ni Professor Arthur Peter Mutharika ndi 51.9%. Amene akubwera wachiwiri ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera wa Malawi Congress Party amene tikoza kunena kuti kufikira lachiwiri anali incumbent state president wa dziko lino la Malawi. Nthawi imeneyo anali pa 37.3% ngati pa nambala 2 tsopano. Unconfirmed results, presidential results according to Times Group, TTV, Times Radio, Times 360. Dr. Lazarus Makafe Chakwera anali pa number 2 ndi 37.3%. Pamene Professor Arthur Peter Mutharika anali pa number 1 ndi 51.9%. Mind you, izi nzoti zikale zikusintha malingana ndi zotsatira amene zichitikire kubwera. Ndiperekeche thokozo kwa anzathu a DPP. Ife a UTM monga so ine wa UTM ndikunyadirani kwa basi kukalipa meti makalipa konsekuja ndinali wokhumudwanso kwambiri makamaka anthu akusagwirizana chifukwa kunali kuonena kuti anthu achotse chilombo cha MCP mdziko la Malawi. Chimene tinachiona ngati kuti sili aliyense sangachichotse pachokha, koma tiona kuti Peter Mutharika ndi DPP amenya 50+1 okha, palibenso zovotanso. Ma predictions amene timayankhula aja timalankhula zinthu zonena kuti atha kuchitika izi, zitha kuchitika izi, zitha kuchitika izi, koma zachitika zoti Peter Mutharika alilenga dziko. Tingokumbutsana mawu amene ndinalankhula onena kuti anthu agwirizane. Ena adanena kuti ayi Peter Mutharika awina, ndikuti atha kuwina, mphamvu ali nazo. Chisankhocho ngati chingayende bwino ndete ntibwere uko kodi nanga chisankhocho ngati sichiyenda bwino zikhala bwanji? Chisankho chija mayi uja wayendetsa bwino ndikukhulupirira kuti sanapange zofuna za MCP. Mayi uja ona kuti abambo awo andiphetsa ine ndiyendetse bwino zinthuzi. Chisankho chayenda bwino wina sanganamenso kuti andiberayi. Ngati wina anene kuti andibera abera naokha. Amene wabera zisankho ndi Chilima pomupha in spiritually. Chilima watenga mavoti wapatsa Malawi kuti akavote mwanzeru. Iwopo pha Chilima polimbana ndi Peter Mutharika, polimbana ndi DPP, polimbana ndi kulimbana ndi anthu achipani. Endetsani dziko kulimbana ndi Chilimako muchedwa nazo. Uyuyu Chilimayo ndamene anakuyikani pa mpando. Uyuyu ali kadaulo yendetsera dziko, mtenge na MCP mgwiritseni ntchito. Ati ayi timatha ifenso timathaso kuphaso nkupheratu. Chilima kulibe ndi amayembekezera kuti Amalawi angavoterenso. Amalawi ito ndakavota mwaunyinji. Kodi MCP ili pa namba chani? Ena kana ndifusafusa ku inbox alili pa namba 3. Ayi Amalawi mmene akuyiramu Peter Mutharika anakangoti akhale pansi asaime nawo. MCP machokabe. Amalawi ndokwiya koipa Lilongwe. Eno Federeza timagula 17 ndelero azipa 200,000. Sikhala ntchito yophweka kukonza dziko. Tikumva kuwawa pang'ono. Chifukwa chani? Kukonza dziko sikophweka, kuononga sikovuta yayi. Koma kukonza dziko si ntchito ya masewera. Kanthawi koyamba timuukiraso Peter Mutharika kuti akulephera chifukwa kuti akonze nyakanyaka akhazikitsa a MCP
ndi ntchito yayikulu ko basi. Kubwezeretsa chuma mchimake ni ntchito yayikulu. Koma ndi apempha Peter Mutharika asamutaye kabambe. Osati pa ndale yayi, but for economists, pa economy ya dziko la Malawi. Atha kuwathandiza, awa ni maganizo anga chabe. Chipani maya TTVP chipana kumolalo kuno molalo Joburg molalo. Molalo Joburg TTVP mene TTVP molalo Joburg mene mefea. Kwa tukuli ya polisi msakuzinziwa. Mefea mene mefea.